Karbi Anglong arlo penang an adim along longle arlo pen kelong ador keso ason do-o pu angthek longsi, lahai asai along sorkar aron atang ateng pen kelang chari pame thekji apharman Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along District Mines and Minerals asaihem pini ingpu ponlo. Bangso asaihem kangpu pon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun pen Assam Sorkar Mines and Minerals Minister Jogen Mohan arideng pensi ingpu ponlo. Kangpu ahut MLA Darsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti, EM Mongol Sing Timung, EM Khonsing Rongpi, MAC lapen Guwahati pen kevang Mines and Minerals asaiphu atum chetongdun rinti. Mines and Minerals asai aphrang ke Guwahati along ansi klemdam nang-et titi. Setame pini bangso asaihem kangpu pon pen ke ongdung asai ke ladak pensi pachununpo. Karbi Anglong arlo longle arlo pen kelong ador keso ason an kiri mate survey pado pon pensi kopuson pensi aron ateng pen jorsi sorkar atum medu kachepalong un thekjima aphuthaksi mang ponlo. Assam angkang arlo prekjam adistrict along District Mines and Minerals asaihem pini pen long throk adim an ingpu pon tanglo. Bangso asaihem kangpu pon pen ladak arat atum ale longpo. Longle pen kelong ason an kachojor cholang longji aphan maduta pasiksak un-e pinji apharman trading license heihui kipi avarsai setame dengponpo pusi Assam Sorkar Mines and Minerals mate HAD Minister Jogen Mohan pen saihem kangpu ahut pherangke angno thanpon. Karbi Anglong arlo longle arlo pen kelong ador keso ason non amat kiri mate survey pado ponbomlo. Lapen penang an adim ke angthek setame longponlo. Kopuson aron atang pensi kiphurjima abangke Standard Operating Procedure mate SOP alo abangke Chief Minister atable alongsi dolang. Tanglote paklangphitpo puta Minister Mohan pen thanthu. District Mines and Minerals asaihem ke non amat Karbi Anglong Autonomous Council aphan hodaide mate transfer phelang. Karbi Anglong Autonomous Council pen Assam Sorkar aphan proposal palelote prapjin apor angbong pajirponpo. Athe non ke arui tinsi Cabinet amei kangni pinak ajoksi saihem asai setame nini lapen nithom aphi lote chundet titi. Non hetjong setame Transport Department ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan hodai pon tanglo puta Minister Jogen Mohan pen pherangke athengno ningjepon. EM ডাঙৰীয়া আছে ইয়াতে আৰু লগতে আমাৰ EMসকল আটাইসকল আছে, আমাৰ DGMও আছে উপস্থিত, Director of Geology and Mining। আৰু ইয়াতে চাৰিজন ষ্টাফ আমি দিছোঁ সদ্যহতে। যিবিলাক কাম কাজ গুৱাহাটীত কৰিবলগীয়া হৈছিল এই খনিজ সম্পদ সম্পৰ্কীয়, এইবিলাক এতিয়া ইয়াতে কাম কৰিব পাৰিব তেখেতসকলে। আমাৰ লক্ষ্য আছে যে ইয়াতে থকা কাৰ্বি আংলং জিলাতে থকা বা অসমৰ বিভিন্ন থকা এই খনিজ সম্পদবিলাক আমি সঠিকভাৱে উদ্ঘাটন কৰি, ছাৰ্ভে কৰি ইয়াক সদ্ব্যৱহাৰ কৰিব। ইয়াক যদি ভাল ধৰণে সদ্ব্যৱহাৰ কৰা হয়, নিশ্চয় ৰাইজৰ উপকাৰ হ'ব আৰু ইয়াতে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টকে আদি কৰি অসমৰ বহু ৰেভিনিউ আমি সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিম আৰু ব্যৱসায়ীসকলেও ন্যায় লিগেলি কামখিনি কৰিব পাৰিব। গতিকে এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ছিষ্টেম আজি মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আৰু তেখেতৰ নিৰ্দেশত আমি এই বিভাগটোক অধিক সক্ৰিয় কৰাৰ আমি ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। আমি এতিয়ালৈকে ছখন জিলাত ছটা অফিচ খুলিছোঁ। আমি কাছাৰত খুলিছোঁ, আমি তিনিচুকীয়া, যোৰহাট, শিৱসাগৰ আৰু লগতে ডিমা হাছাওতো এটা আমি খুলিলোঁ। আৰু আজি আমি এইটো 6 নম্বৰ অফিচ কাৰ্বি আংলং জিলাত। মই ভাবোঁ এই অফিচটোৱে এই জনসাধাৰণক সেৱা কৰাত যথেষ্ট সুবিধা কৰি দিব। News report, Longsodar Engti, Karbi Anglong Live.